Azul fell-awen, azul imsefliden d wid i ɣ-d-iṭṭafaren di la chaîne-nwen JS Kabylie News. Nuɣal-d ar ɣur-wen i tikkelt nniḍen s isallen imaynuten i icudden ar terbaɛt n la JSK. Di tazwara, ur tettut ara ad tabbunim di la chaîne akken ad ken-id-ttawḍen isallen am yal ass. Donc, mi ara nwali les déclarations n usleɣmay n terbaɛt n la JSK Almeida, anda k-yenna akken tarbaɛt n la JSK ixuṣṣ-itt umyurar ara yilin di le poste ailier gauche. Imi ass-agi, Almeida yerra-t lḥewǧ i wakken ad d-imuqel anwa amyurar di terbaɛt n la JSK i izemren ad yeṭṭef le poste-agi ailier gauche. Daɣen, yenna-k akken yella lexṣaṣ di le poste n umyurar ara yilin, c'est un attaquant ifazen, win ara d-ittawin iswiyen i terbaɛt n la JSK. Annect-agi akk, aytmaten, a ɣ-d-yesmekti seg wayen i d-yenna Bouzidi di la dernière conférence de presse-ines, asmi akken texṣer terbaɛt n la JSK zdat n Xencla. Bouzidi imeslay-d, yenna-k akken les recrutements-agi llan yimyuraren ass-agi, les attaquants i d-yewwi Brahim Zafour, leɛmer uraren c'est des attaquants i trebbuyaɛ-nsen. Yenna-k mačči d wigi i d le poste i ṭṭfen asmi llan di trebbuyaɛ-nsen. Donc, annect-agi akk, aytmaten, ad d-ibeggen l'échec de manager général Brahim Zafour. Imi, aytmaten, c'est pas la première fois Brahim Zafour ad yeɣleḍ u ad yecceḍ di les recrutements-ines. En 2016, d netta i d-yewwin imyuraren i terbaɛt n la JSK. Ma tecfam, aseggas-nni la JSK d la relégation i tleɛɛeb. Aseggas-agi daɣen Brahim Zafour d netta i d-yerrekritan les joueurs i la JSK. Ura nettwali, donc, sin isleɣmayen-agi i d-yewten di les recrutements n Brahim Zafour, mačči kan d nekkni, imi aṭas i ɣ-d-iqqaren d akrah i tkerhem amdan-agi. Donc, nekkini ayen i yi-yeswehmen, amek armi ar tura la direction n terbaɛt n la JSK mazal teggardi Brahim Zafour en tant que manager général, imi aql-aɣ ɣef tewwura le mercato, la JSK tezmer ad ternu ad d-recruter les joueurs, u ad trectifier l'erreur-agi yexdem Brahim Zafour. U annect-agi, aytmaten, ma yella yella-d ubeddel deg umḍiq-agi le manager général, imi ma yella d Brahim Zafour ara ikemmlen, je pense que mazal ad yernu lfalṭat iɣelben tigi. S wakka-agi ihi, neǧǧa-ken di liser d talwit, a wen-nini tanemmirt-nwen.